Moin, moin, mien Leevsten. Nu kummt eenfach, intuitiv Platt snacken. Und jetzt auch Schritt für Schritt. Das wird eine richtig schöne dramatische Trilogie, wo ich euch noch einmal ganz in Ruhe erzähle, was das eigentlich mit der zweiten Lautverschiebung so auf sich hat. Das ist das Zauberwort. Haben wir sie, die zweite Lautverschiebung. Und die gehen wir jetzt ganz einfach, ganz nachvollziehbar, Schritt für Schritt einmal durch. Fangen wir an mit dem P im Plattdeutschen, was zum F im Hochdeutschen wurde. Ich habe euch hier gleich einmal ein paar Beispiele mitgebracht. Das Slapen aus dem Plattdeutschen wurde zum Schlafen im Hochdeutschen. Dat Schipp wurde das Schiff. Hüppen, hüpfen. Hölpen, helfen. Und apen, offen. Und jetzt ist es ja auch so, dass ihr denkt so: Diese Worte, die kommen mir auch irgendwie aus dem Englischen oder Niederländischen bekannt vor. Ja, denn Englisch und Niederländisch haben die zweite Lautverschiebung auch nicht mitgemacht. Gucken wir uns gleich mal die Wörter dazu mit an. Sehen wir einmal die Ähnlichkeiten, zum Beispiel sleep, ship, help oder open, was wirklich das gleiche Wort ist wie im Plattdeutschen.